lagi Anda akan tiba di stasiun transit Manggarai. Bagi Anda yang melanjutkan perjalanan menuju Tanah Abang, Sudirman, Depok, Bogor, Tangerang, dan Serpong, Anda bisa turun untuk transit seperti dia di hati kamu yang cuma numpang transit. Periksa kembali barang bawaan Anda, jangan sampai ada yang tertinggal. Namun bila kenangan pahit yang Anda tinggal, biar petugas kami yang membersihkan. Hati-hati dalam melangkah, terutama ketika mengambil keputusan, karena gagal bercinta bukan main dampaknya. Perhatikan celah peran saat nyebrang, dan perhatikan celah hatinya saat dia senggang. Pintu yang akan dibuka pintu sebelah kiri, tapi pintu hati kamu untuknya, tolong jangan dibuka lagi. Terima kasih telah mampir di hati kami, meskipun kami sadar bahwa kami bukan tujuan akhir.